къахетам, из кхоалагӀа раз воагӀаш ва со. Ер цхьа Даьла къахетам безе, кхы фу аргда аз, ер чӀоагӀа беза никъ ба ер, лерхӀаме никъ ба ер. Ер бахьа ма беза дӀа а бихьа, из хьажол, Ӏумра тӀа. Вай дедешца еш мел йолаш йола арканаш е ма еза чакхъяьккха Дала низ лолба вайна. Дала ший нигатага хьежжа да йоах, Дала цӀена нигаташ долаш, бусалба наха юкъе барт болаш, Дала беркате болба хьажа бола никъ. Дала къоабалдолда массане хьажол, Ӏумра тӀа, даьша дуӀа Дала жоп лолда. Хьажол Дала тӀадилла пхе паразах цаӀ да, ший аьхьто бар ваха везаш, езача моттигашка вахар, зерат дар маьлехьа да, къиношта Дала гешт деш да. Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, аьннад: де ма дезза даьча хьажола ялсмале мара бекхам бац, аьнна. ХӀара шера вай мехкара ХьажцӀа ваха аьхьто ба бахархошта. Иштта укх шера Магас-яхача аэропортера 25-ча дийнахьа, май бетта, сий долча Мадинате дӀаяхар хьалхара тоаба. Вай дӀадахари, вай Ӏибадат доагӀаш да, дизза хьадари, цӀенах кхетари, нахаца Ӏимерза долаш, нах вайца Ӏимерза хургболаш иштта. Цу хьажол белха, цхьацца шайтӀа хӀама къайле е тарлу. Ара саго араваьнна ше дӀаводача хана, ший керта дахча доахаш латте, цунах къинтӀера варгва со, нигат даь дӀаводе, цу сага атта хургда цига чакхвала аьнна. Цига денз хьа лакха Ӏаж арабе Ӏовожаргволаш, дӀавар дӀатоттаргволаш хьаводе, цунах гӀулакх хургдац. Маьрша хила веза, хӀана нах хьаькъале болаш, боацаш, сиха болаш, кӀаьда болаш нах. Цар нах бита-бита, бита-бита, хьай гӀулакх дизза кхоачашдаь, цӀенах кхетаде цӀагӀа. Фегара кеманца диъ совгӀа сахьат вода, дӀахьош болча наькъа хӀаравар Къуръан дешаш, Даьла хьоахавеш вагӀа. Мадинате бӀаргаго сатесача хьажошта Фегара кем чуйоаккха цу сахьат дӀайоал. Аэропорте Ӏобаьнначул тӀехьагӀа шоай хӀамаш хьаийца автобусаш йолаш дӀаболх. ТӀехьарча хана хьеша ца везаш, автобусаш кийча латтийташ хул комитета болхлоша. 15 минот мара езац аэропортера гостинице Ӏочуваха. Цу сахьата хьажошта шоай фусам белгалъяхе, хьажой дӀачубохийт хьалхабаьнначар. Мадинате хьакхаьчача чӀоагӀа дика хиннад, цхьаккха юкъе хӀама доацаш, Даьла къахетамца цхьаккха хьовзам боацаш, оттаяь хана чу самолёт вӀаштӀехьаяьнна, тхоай дахка дезача хана хьакхаьчад тхо, хӀанз гостиница заселиться даь, гостиница чӀоагӀа дика я, дика мо номераш йолаш я, Ӏеш йолаш я, фусамаш дика я. Малх хьалкхеттарца хьажой наькъа болхаш ба Мадинатера зерташка баха. ХӀаравар ший тоабан йолча автобуса чу моттиг хьалаьца дӀанийслу. Укх хӀаманца чӀоагӀа сакъердалуш, салоӀам хулаш ба хьажой. Даьла духьа хьажол дийхка, хьажол, Ӏумрат дергдолаш, вайна бусалба наха тӀадилла долаш дола цар васкет кхоачашдергдолаш, тхо дӀа мел дахача метташка тхоашта тӀадилла долаш дола васкет кхоачашдеш, дуӀаш деш, Даьла къахетамца, алхьамдулиллахӀ, Пайхамара ровзата даха, массане метте ден болх баьб, Ӏуйра ламаза, делкъа ламаза, малхбуза ламаза, хоза дий хьона болх хиннаб, хоза дий хьона дуӀаш даьд. ХӀанз Дала аьннадале, Ӏоадалом болча метташка зерате хьалгӀоргдолаш хьаарадаьннад тхо. Даьла къахетамца цига а зерат даь, хоза юха чудоагӀаргда, кхоана Дала аьннадале Макка дӀа а гӀоргда. Даьла духьа хоза вай арабаьккха никъ, Дала хьажол къоабалдолда, Ӏумрат къоабалдолда. Массо а могаш-маьрша волча Дала цӀенах тохалва. Тхо дахкар Каримов звонча, кхача даьхкад тхо СВО-н. Даьла раьза хилва цунна. Хоза организаци я, хоза порядка автобус хьадайт, герташ дӀахьодуг, ровзате хиннад, зерташка хиннад, тахан ваха децигахь зерташ дӀадолхаш да. Даьла раьза хилва паччахьа, Дала массо а могаш-маьрша волча цӀенах тохалва. Хьалхара зерат да Куба оалаш дола маьждиге. Ер маьждиг дегӀад пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, хьалха Мадинате хьавена сецача метте. Из маьждиг, Даьла салам хилда, Элча Маккара араваьнна Мадинате хьавоагӀаш, цу Къуба оалара, цига гӀолла хьачувена ва из Мадинате. Эггара хьалха укхаза хӀанз вай хьарам доккха маьждиг долаш хьакхаччалца пайхамар цу метте сеца ши кӀира даьккхад, Къуба маьждиг долча метте. Цу шин кӀира из маьждиг дегӀад цо ший новкъосташца. Даьла салам хилда, Элча ший гӀо а деш, ший кхерабар хӀама хьаэцаш хиннай, деза бе яле, дӀа асхьабаш боккъал, тхога бетар аьлча, ал тӀехьа ца луш, ший пайхамара гӀо а деш, маьждиг даьд цар шин кӀира. ТӀаккха Даьла салам хилда, Элчано аьннад цу маьждигах лаьца, моллагӀа волча бусалба сага ший цӀагӀа ламаз ийца, араваьнна хьавена укх маьждиге ши ракаӀат суннат ламаз дича, маьждиге ши ракаӀат суннат ламаз дича, Ӏумрат йоа йоалае цунна, аьнна. Даьла салам хилда, Элча Дала хьадайтача кӀира, шоатта дийнахьа дукха нийслуш, цу маьждиге водаш хиннав гӀаш вагӀе, вирад кхыча хӀамах тхайта вагӀе, цига ца водаш, даггара цхьа лазаро хӀама лаьца ца ховш, Даьла Элча Ӏеш хиннавац цу маьждиге ца водаш. Хьажой зерат деш йола шоллагӀа моттиг я Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, асхьаб хинна вола Ӏусман лелаш хинна беш. Укхаза шоашта кӀеззига салоӀ хьажош. ДӀахо наькъа дӀаболабалалехь тайп-тайпара хурма эца. Дала парз дӀадедаьннад вай, Даьла къахетамца, Дала доккхача ниӀмате дола даьд вай. Дала дикадар даьд вайна, Дала аьттув баьккхаб вай, Дала хьадийха Даьла хьаьший да вай. Из да-кх аз аргдар. ХӀанз вай данный момент долаш йола моттиг я Ӏусман беш я, Ӏусман бин Ӏаффан беш. Ер моттиг я Ӏусмана кхоалагӀа вола халифа веций? Даьла раьза хилва цунна, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Даьла Элчан асхьаба, малейкашта тӀа эхь хеташ. Малейкашта тӀа цо эхь хеташ хиннад йоах. Элчано ког хийца вагӀача хана, из Ӏусман хьачувена зама, из Ӏусман хьачувена зама. Цу хана хьанийсвенна вар йоахар. Масса вола саг хьачувенача хана хьанийсвенна вац ше. Из Ӏусман хьачуваьлча хьанийсвенна вар йоахар. Иштта хӀама ма дарий, я РасулаллахӀ, аьлча. Аз мишта деза из малейк мел долаш дола, Дала мел кхелла малейк цо эхь хеташ да, аьлар йоах цу Ӏусмана. Аз мишта деза из тӀаккха. Из чӀоагӀа цу Ӏусмана хинна беш я. Ухьуд лоам, цига я хьажой дӀахо болха моттиг, пайхамара маьждиг 3-4 километр Улбасета оагӀорахьа уллаш. Пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна, аьннад: «Ухьуд вайна беза, Ухьуд вай а деза». Укхаза бусалба нахеи Маккара кераста нахеи вӀашагӀлоташ шоллагӀа бола тӀом эттаб. Укхаза дӀабехка боаккх дукха асхьабаш. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даь-воша Хьамзат а воалл укхаза. Цу оагӀорахьа хьатӀадихьа кераста эскар цу оагӀорахьа хьатӀадена хиннад. ТӀаккха тӀом укх хьалхашка лаьттаб, тӀом кераста бусалба латташ. А пайхамара фу даьд, тӀом дӀаболабалалехь? Цхьа дакъа хьатӀадаьккхад укх лоам тӀа. Цхьа определённое количество нах, тхо укхаза доадеш латте, саг Ӏомаваллалца, са амар ца хилча, аз Ӏодовла ца аьлча, саг Ӏомаваллалца тӀера. Мел тхоца фуннагӀа тхона тӀакхаьча дале, са амарца мара Ӏомадовлалца тӀера. Укх тӀа цхьа дакъа хьатӀаоттадаьд, 60 саг, 90 саг яц укх лоам тӀа. ТӀаккха аз хьатӀалаьттача керасташа чӀоагӀа новкъарло еш хиннай. Берригаш массавар хьатӀа мел ваьлла, стрелаш Ӏо ца кхийдолаш массавар. ТӀом цу хьалхашка хиннаб. ТӀаккха кераста латташ йола бусалба нах котале кераста эш этташ, тӀаккха Ӏотоссар, Ӏотосс герз, вур вукъуш кераста юхаваьннав. Цу заман чухь кераста цхьа керте хьалхаваьнна венар Халид хиннав. Вай массараш хеза вола Халид асхьаб. ТӀаккха ер лакхе тӀалаттараш, тхьовра Даьла Элчано даь долча амара, из дицденна, царех цхьа дакъа тӀера Ӏодала лаьтта кераста юхаварал, тоссар, герз Ӏотоссаш, лер, леш, вуж, вуж. ТӀаккха хьаьжча, агӀан бусалба наха новкъостий герз хьагулде аьнна, ер цхьа дакъа тӀера Ӏодала лаьтташ, укх бисачар бокъо Даьла Элчано амарца, ший амарца мара Ӏомадовла аьннадар ва юхадовла яхаш, из къамаьл дукха Ӏояха. Цу хозача санна цхьа дакъа тӀера Ӏодаьннад, вуж бисаб. Хьалха дӀахьежа, ше еррига юхаваьнна Халид юха а этта, Лоам хьамукъабаьннарг бӀаргабайнача тӀа лоамаш, военный тактика юкъе даьд Халида. ХӀана аьлча из именно ераш тӀалаттача цхьаккха котало вӀашта йоацаш хиннаяц цар. Алар чӀоагӀа новкъарле еш хиннай цар. Юха Халида тӀехьашка ер лоам баьс боху хиннабац, пӀелгаз даггара саг ма висар хиннавац укх. Юха тӀехьашка Халида уж бисараш боабаьб, укх лоам бисараш. Укх тӀехьашка тӀавена бусалба наха юкъе буташ, хьалхашка болаш тӀехьашка тӀабаь бусалба наха юкъе буташ, бусалба наха чӀоагӀа низ хиннаб цу дийнахьа. Из деррига Даьла Элча Ӏамал лорацадар бахьан долаш, укх тӀера Ӏобаьннараш бахьан из эттад цо Ӏалама. ТӀехьа уммата къематди хьавар ховргдолаш цу Даьла Элча Ӏамал мел лораде деза. ТӀаккха 70 асхьаб пайхамара новкъост цу дийнахьа дӀакхалхаб, пайхамара даь-воша Хьамзат кхалхав, из цхьацца гӀорбаьнна асхьабаш дукха хиннаб цу дийнахьа дӀакхалхачарех. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك. Къиблатайнара цхьа маьждиг да из, цӀийш гӀургда вай. Цунгахьа цхьа къаьстта цӀийш вахар я мел да аьнна, дена кхы жайна хӀама дац, амма бакъда цу маьждига дуздан дола хӀама доккха мо де бусалба наха Ӏадат даь, цхьа лахьча да бусалба наха цу маьждиге ухаш. Цунгахьа фу тӀа аьлча, из маьждиг Къиблатайнара ши къулбехьа йола маьждиг аьнна цӀи яьккхай цо, из хьан яьккхай аьлча, Даьла салам Даьла Элча Маккара араваьнна Мадинате хьавенача тӀехьагӀа, ламаз дукхагӀа да Байтул-Мукъаддас, цигахьа тӀавеча ламаз деш хиннад. Даьла Элча даим сигала хьалхьожаш хиннав, дезаш хиннав Даьла Элча укх КаӀбата ший Даьла тӀаверзар дезаш хиннав-кх из. Йо, Дала къиблата тӀаверза аьнна, къулбехьа тӀа, Маккара КаӀбата тӀаверза амар даь, КаӀбат долаш тӀавийрза, тахан къемат ди хьаотталца бусалба наьха къулбехьа КаӀбат долаш хьадоагӀа Маккара цӀа маьждиг. Мас дола хӀама дийхьа, де дезар, де дезар хьаоалаш, хоза болх ба дӀабодаш латтар. Дала барт цхьа болба вай. Даьла духьа хилба вайга. Веза хинна волча Дала укхаза Ӏамал даьхка бола бусалба наха дезаш дола дуӀаш Дала жоп денна. Массаволча могаш-маьрша волаш, шоай дезаш долча юха дехьа цӀенгахьа юха дӀаберза болба. Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа ихьрам тӀадийха, хьажой кийчлу Макке дӀабаха аьнна. Шоай йола хӀама автобусашка дӀатӀаетте, шоай моттигашка Ӏохувш хьажой. Тахан тхо Макка дӀадаха кийчденнад, ихьрамаш тӀадийха, Дала аьннадале, дӀа Зулхьулайфа дӀакхаьчача моттигашка тхоай ихьрам дӀа а дийха, Ӏумраташ дӀа а дийха, Дала аьннадале, Макка Ӏочухьода тхо. ТӀаккха кхаь дийнахьа тхо Мадинате хиннад, Даьла къахетамца хоза зерташка хиннад тхо. Пайхамара кац-каца зерташка ихад, пайхамара зерташ даьд. ТӀаккха тхо зерташка хилар совгӀа пайхамара ялсмале беш я аьнна белгалъяьча моттигашка чу даха цу ялсмале веш зерташ даьд оаха. ЧӀоагӀа хьажой раьза ба, чӀоагӀа раьза болаш ба, чӀоагӀа самукъадаьнна ба. Даьла къахетамца масса долча хӀама организацеш чӀоагӀа дика хӀама вӀаштӀехьадаьккха, дика чакхйоалаш латт Даьла къахетамца. Ала доагӀа, ГӀалгӀай мехках хьаболабенна хьажолца бола болх лакхача дарже болаш дӀабодаш латт. ХӀара саг чӀоагӀа баркал оалаш вар ер хӀама иштта хоза дӀадодаш. Организаци, ер автобусаш, вай сопровождающий Албаков Ӏаьла, Даьла раьза хилва цунна. Тхо раьза да цунна. Из чакхдар дика да. Дика да, алхьамдулиллахӀ. Масса дола хӀама хьалхадоаккх. Дукха хӀамаш ца ховш ма дий тхо, кхалнах цӀагӀа ма доаккхий тхо. Цудухьа дукха хӀама хьалхадоаккх. ЧӀоагӀа еза хоза моттиг я дохар, АллахӀа вай укхаза даха аьттув баьккхаб вай, къахетам болаш Дала ший вай. Вайна ма хетта, вай дега ма хетта, къахетам болаш Дала хоза Ӏумрат кхоачаш, вай хьажол а кхоачаш, Дала ший маьрша юха дерзадолда вай из де. Укхаза ва безам мел болча сага Дала аьттув боаккхалба укхаза ва. Мухьаммад-Башира деррига хоза хьааьннад, хоза хьалхадаьккхад тха де мел дезаш дола хӀама хьадаьккхад. Дала ший маьрша хилда вай, маьрша доалда вай из де. Деррига мел дола кхоачаш хинна доалда, Дала деза моаршал лулда вай унахошта. Вай арахьара бараш маьрша цӀенах тохалба везан Даьла, вай тӀем тӀа бахараш Дала маьрша цӀенах тохалба, унахошта Дала моаршал лулда, лица боахкараш Дала маьрша цӀенах тохалба вай. Нийсса шаьра наькъаш да Ӏарбий мехка, моллагӀча метте сихонца дӀакхоачаш. Мадинате дӀааравоалача метте я Зуль-Хьулайфат яха моттиг. Укхаза хьажол дӀадехка доагӀа хьажочун. Маьждиге шиъ ракаӀат суннат ламаз даьчул тӀехьагӀа тоабан хьалхаваьннача руководителя хьалха доаккх ният. Аз ният дир, хьанехка тӀера, Ӏумрат де. Из дӀадийхкар аз лакхвенна волча Далла. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Кхы а дукха километр никъ бу хьажоша юкъ-юкъе сувцаш. Малхбуза ламаз яьчул тӀехьагӀа хьакхаьчар хьажой сий долча Макке. Гостиница наӀарга хьежаш латт Инка-хьажа комитета болхлой. Шийлача хица, тайп-тайпарча совгӀаташца тӀаэц хьажой. ЧӀоагӀа салоӀаме, хоза хет хьажошта, иштта шоашта лерхӀам беш. Мадинате чӀоагӀа хоза тӀаэцар хилар, укхаза геттара цхьа чӀоагӀа хоза тӀаэцар нийсделар. Хоза даар, малар Ӏооттаяь, чам болаш, юха, юха, чам хургболаш бесса хоза тӀаэцар хилар. Организаци чӀоагӀа дика хет сона, вайчар вӀашка делла къахьийга хӀама болх ма бий ер, чӀоагӀа тхо раьза долаш, хоза тӀаэцар хилар тха. Ши самолет Мадинате хана-хана цигара кхо ди даьккха, Макка Ӏаш баьккхаб. Макка Ӏаш баьккхинге, укхаза хоза яр, вай кулгал хоза яр, яр Министерство хьаж Саудовской Аравии. Е хоза яр даар, хӀама, е моттиг кийчъяь баь, укх гостинице тхо тӀаийцад. АллахӀа ший къоабалдолда массане хьажол, Ӏумрат, Ӏибадат, Ӏамал. КӀезига салаӀа, Ӏумрата хьабоастабала кийчлу хьажой. Гаьна доацаш да хьажий цӀа. ГӀаш никъ бича а, 15 минот мара ха ца езаш. Руководитель ший тоаба ийца тӀаваф де вода. Хьалхара КаӀба бӀаргагора дӀадувца дешаш тӀаэц. Хьажой сибаташ лепаш, бӀарг хьал ца бузаш да укхаза долча суртах. Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, аьннад: хьажол Ӏарафат да, аьнна. Цун дозал дийца варгвоацаш доккха да. Маккера гӀулакх йисте даьлча, хьажой Ӏарафате баккхалехь, цхьа ди хьалха Мина яхача метте дӀаболх. Мина четараш латташ доккха доазув да, кхо ди доаккх хьажоша укхаза. Гостиницал кхы дукха башхало йоацаш, чӀоагӀа хоза кийчъяь я Мина, гӀалгӀай эш йола моттигаш. ХӀаранечун ший мотт гӀайб болаш, иштта мел чай, кофе да. Белгалде ловр, доккхар кхо ди мара деце а, дийнахьа шозза даар Ӏалашдаьд комитето. АлхьамдулиллахӀ, дика вахт, дика организаци дика я, комитет по хаджу организовать дика даьд, условия дика создать даьд. Сийсара бийсан 3 часа ночи хьабаьхка, Мина хьабаьхка, план Ӏуйранна, или сегодня ночью, или завтра утром Арафат дӀадолхаш да. Ала къамаьл да, дац, валлахӀи, укхаза одни эмоции. Боккха болх ба ер, чӀоагӀа болх ба. Дала укхаза хьа мел вена сага хьажол къоабалдолда, Ӏумрат, хьажол. Дала иман, ислам, сабар долаш чакхдала лазам долда вайна. Укхаза палаткаш йолча хьадаьхкад тхо. ЧӀоагӀа дика я, паргӀато я, хӀама да дац, валлахӀи, кӀезига йоацаш хало яц. ТӀаккха Украине воӀ вийна, иштта. Енай со президенто моттиге. Даьла раьза хилва царна массанена. ХӀа, дуӀаш ду оаха. Кхоана Ӏарафат ди да, цига дуӀаш дергда оаха. Ира ламаза ха яьлча, кхы а дика ха я, амма хьажой наькъа баха кийчлуш ба. Тахан эггара саготагӀа дола ди да Ӏарафате латтар. Россе хьажолах йолча министерствос белгалдоаккх, моллагӀча республикера хьажой хьалха дӀагӀоргба аьнна Ӏарафате. Укх шера вай мехкара хьажой шоллагӀа баха безаш нийсбелар. لبيك اللهم لبيك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. Зуль-Хьиджат бетта ийслагӀча дийнахьа Ӏарафате нийсвалар лакха волча АллахӀагара къахетам ба. Хьажол керттера йола рукъ я Ӏарафат доазон чу хилар, ийслагӀча дийнахьа делкъа ламаза хана дӀайолале, маьркӀажа ламаза ха яллалца. ТӀехьарча хана дукха хӀамах паргӀато яьй Ӏарафате а, йоккха чатараш оттаяь, сала метташ дехка. Ира ламаза ха яьлча, ламаз даь, сала лаьрхӀад хьажоша. Таханара ди вайна ма харра ди Ӏарафа ди да. ХӀанз вай шийгахь долаш йола моттиг Ӏарафат аьнна оалаш йола моттиг, деза ди да, еза моттиг я. Къаьстта хьажол деш волча сага укх Ӏарафат ден чу укх Ӏарафате сацар яхар чӀоагӀа лоархӀаме болх ба. Хьажолан эггара йоккха йолаш йола рукн я, цунна Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, «الحج عرفة», аьнна. Хьажол яхар из Ӏарафа ди да шоана. Из фу яхар да? Ӏарафат ден чухь Ӏарафате хьажо сацар, хьажо Ӏарафате латтар, Ӏарафат ден чухь из хьажолан эггара керттера йолаш йола рукн я. Из рукн ецаре, дӀа Ӏумрат санна, моллагӀа хана чухь де йиш йолаш хургдар хьажол. Къаьстта хьажол деш волча сага Веза хинна волча Дала цу Ӏарафа ден чухь гучабоаккхар боккха къахетам ба. Ӏарафате болаш бола хьажошта а, вешта а, хьажол деш баьхка боацаш болча дӀахо болча бусалба наха а Веза хинна волча Дала цу Ӏарафат ден чухь гучабоаккхар боккха къахетам ба. Дала доккхий къинош гешт ду. Дала боккха къахетам боссабу. Веза хинна волча Дала дукха жожагӀате баха хьакъ хинна болаш бола ший лай жожагӀате нагӀа хьалхабут. Даьла къахетамца Ӏокхаьча Ӏарафате да. Ер чӀоагӀа деза ди да. ШайтӀа дийха ди да, Дала курал еш дола ди да. Къаьстта дуӀаш де дезаш дола ди да. Далла чӀоагӀа хоастам дезаш да, тхо Дала мукъалахь дуӀаш де даьхад. Ший дола хӀама, ший дола бусалба нах, къаьстта вай гӀалгӀай мохк унахой дагалаьца. Дала ший укхаза Ӏамал веначунна массанена Ӏибадат къоабал долда, хьажол Дала къоабал долда. Дала масса вай могаш-маьрша лелаболба, унахошта Дала лаза-моаршал лолда. Дала къахетам бе, Дала деза Дала баьхка да вай. Вай мехкара баьхка дукха нах ба укхаза хьабаьхка гӀалгӀай. Организаци дика я. ТӀаккха духовное управление мусульман дий хьона вай республике, вай Ӏаьдала чӀоагӀа новкъостал мел деча, цу хьажехь укхаза мел баьхкача наха новкъостал мел деча чӀоагӀа баркал ала вай. Дика организаци я. ХӀанз хетаргахь дий хьона, вайчар мара дий хьона, укхаза медпункт йоацаш дий хьона, кхайкхий бараш хьабаьхка бале, медпункт вайчар мара яц. Укхаза хьа мел дезача адам вайчар дий хьона, вай кегий наха, мехкарашта лораш помощь оказывать ду, шоаш могаш дола хӀама ду дий хьона, хоза хьожаш ду дий хьона. Дала вай республика хьалсовйоалийташ, тоаяйташ дий хьона, дикагӀа долча оагӀорахьа дӀагӀолде, Дала ший духьа даьд хила вай мел леладеш дола хӀама. Хьабаьхка хьалха баьннараш тхона хоза гӀулакхаш ба, тхона эшар лоаттадар, лелар, хоза дӀалу тхо гӀулакх, массанахьа чакхдаьннад хоза дика. ХӀанз тахан Орлгара эггара лакхе деза моттиг я, укх моттигашка вай хоза чакхдовле, хьажол чакхдаьккхар да-кх вай. Даьла духьа хилда вай хьажол чакхдаккхар. Дала бусалба наьха массареи барт цхьа болба. Динах тоадолда вай, динах. Эггара чӀоагӀа вайна эшар дин да, цу дина деррига хьатоаду, из вай Дала низ болба вай чакхдаккха, Дала иман цох доаккхалда вай. Беркате моттиг я-кх ер, вайна еза моттиг я-кх ер. Даьла раьза хилва шоана, хоза гӀулакх да оаш лаьцар. Малх Ӏочубуза, гарга ба, Ӏарафат ди чакхдоалаш латт. ДуӀаш даь, Къуръан дийша, АллахӀ раьза хургвола Ӏамал яь, хьажой наькъа болабалар. ДӀахо Муздалифат оала моттиг я, цига бийса яккха еза. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. Дала ше мел долча къиношта гешт даь, эзараш тайп-тайпара къаман нах гуллуш йола моттиг я Муздалифат. Укхаза къирталгаш хьагулде Мина йолча оагӀорахьа болалу хьажой. Хьажол чакхдала гарга да. Хьалхара ворхӀ къарто техачул тӀехьагӀа ихрамаш Ӏодаха йиш я. Малх хьалкхета дукха ха йисаяц. Къаьдбенна бале а, хьажой наькъа болх джамараташка. 3-4 километр никъ ба палаткаш долчара джамараташка дӀабаха безар. ХӀаьта а хьажой шоай кӀаьдбалар ца хоалуш, сакъердалуш ба цу балхаца. Джамараташка лакха кхо пен ба. Тахан тӀехьарча Джамаратул-Ӏакъабахь оалача пенашта ворхӀ къарто тоха беза. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك. Вай хьажол, Ӏумрат Дала къоабал долда. Вай массара бусалба мел волча сага, укхаза а, цига а вай мел даь гӀурба Дала къоабал долда. Дала ший духьа долда вай мел леладар Ӏумрат, хьажол къоабал долда массара. Организаци, дика организаци яр укхаза, дика хьажар ераш тхога массара оагӀорахьара. ДӀадахар, хьадахар хоза цхьа барт болаш. Барт болаш дика хилар тха. Тха группе вар Албаков Ӏайла, чӀоагӀа дика хьажар тхога дийцар, массарга дийцар, дӀа бер санна дийцар. Цхьа хоза дийцар, йистхилар, эздел ца, гӀулакх ца волаш. Дика чакхваьлар. ГӀурбанаш, хьаж, АллахӀ Дала массеран къоабал дойла. Со Нохчийчуьра ваьннав, духьала гӀалгӀашца ваьннав. Вай накъосто цигара гид вовзаш волаш, иштта и вовзаш вола дела, цунца цхьана сайна аттар дукха аьнна. Мухьаммад-Баширца цхьана. Мухьаммад-Башир, бакъдерг дийцача, атта да ва, хӀума хатта, кхыдерг цхьа шен нийсархо волаш санна, жоп лу любой хӀуманна, тӀаккха даим хьожаш а ву. Дохко ца ваьлла веана. Организаци аэропортехь дуьйна, по крайней мере, хӀокху хьакхаччалца чӀоагӀа дика ю-кх, цхьа ала ма доацаш дац. АлхьамдулиллахӀ, шавега дика хьожаш, тӀаккха вовши ша бола хьажой оьзда бу, гӀиллакхехь бу, собаре а бу. Хала ду, атта дац кхузахь, цхьацца собар хила дезаш, сатоха дезаш хӀумаш ду, баккхийнаш бу, кегийнаш бу. ТӀаккха собар хила дезаш хӀума ду. Цундела массаьрга, алхьамдулиллахӀ, собар ду. Цхьа гам яц, цхьа вас яц. Вовши хьажа хьожа накъостал ду. ИншааллахӀ, Даьла къахетамца дӀачакхдала цӀа гӀур ду-кх вай. Дала мукъ лахь. Массеран Дала къоабал дойла юха тӀаккха хьажа, Ӏумрат. لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. Тахан тӀехьара ди да къартой тувсаш. Делкъал тӀехьагӀа Мина шоай йола хӀама хьаийце, Ӏадика ювца болалу хьажой. Малх йовхалах Ӏаре кхехкаш яле а, хьажошта кӀеззига салоӀам хул туннелах чакхбоалача хана. ДӀабахьа беза никъ халахетац, хьай мехкара а, иштта кхыча мехкара тайп-тайпара нах дӀаболхаш хилча. لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك. Къартой тийха йисте даьлар, дӀахо Маккхе болх хьажой. Юхедисар хайра хӀама дац. ТӀеххьара хьажолца дола хьажа цӀен ворхӀ го баккхар, Сафа, Марва лоам юкъе ворхӀ хаза дӀаюхавахар мара. Цу хӀаманца йисте доал хьажол. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Дала къоабалдолда хьажол а, Ӏумрат а. Дала ший къинош гешт долаш, маьрша цӀенгахьа дерза долда шо. Укхаза вола аьттув боацаш висачунна Дала аьттув боаккхалба, могашаленца а, рузкъаца а.